Ecco. Il prossimo lo vorrei dedicare un po' a tutti. Bisogna vedere, non tutti. No, no, tutti secondo me. Ma bisogna vedere, non tutti. Tutti quelli che hanno il fegato. Tutti, allora tutto quanti. Tutto quanti. Schiattato! Ah. Quanti di voi? Sì, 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 Qua, sì. tutti quanti alzate la mano chi c'ha il fegato scattato. Tutti sì, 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 sì. Madonna quanta sì! Uomo, tutta Oh, traviata. là mi, se, Tutte vedi la male signora, vedi, stanno. vedi la signora. Scema, La ce signora l'ha ha alzato in due mani pure un fegato. Ce l'ha con te, sì, sì, scemo, ce l'ha con te. Vedi, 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 sì. Ha capito tutto, il cantando ha Stanno capito arrivando tutto, quelli sì. più scattati di tutti. L'estate è una tragedia. È una... Vengono da Bologna, da Milano, Bologna e Milano, l'altra da Parigi, dalla Svizzera, tutti i parenti, a Guarda. casa di chi? Da A Lori- casa vostra. Chiudete le porte! Oh, tutto quanto con parenti all'estero stanno. Tutti. Tutti quanti. Tutti. Alle Viene- volte partono Viene anche, gente dalla eh. Germania. Sì, Che cazzo viene a fare la Germania? pure che se vero. Ma sta a casa tua. Esatto, buono. E chi paga? Voi. A proposito, è nata una canzone. Si chiamava e si chiama Io, mamma de- Ti avevo detto dal primo appuntamento e non portare nessuno appresso a te. Invece mo un frate, una sorella e una nipote, solo non stai una volta, asciamo sempre a tre. E mi hai promesso domani chi lo sa, vengo soltanto, soltanto con mamma. Io, mamma te tu, passicciamma pattuleta, tu innanzi e mamma da reta. Io, mamma te tu, se va presso cose pazze, che sta bene pure piace nozza. Io mo cinema a ballà, se cerca me ci squaglia, come una carabiniera che la vena ci afferrà. Ah, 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 innamorata, sono rassegnata e non reagisco più. Io, mamma te tu, io, mamma te tu. Ma San Gennaro mi aveva fatta grazia, la mattina non l'ha fatta aizzà. Tenevo l'occhio e freva, pareva che schiattava, e quasi mi credeva, lasci solo con te. Non file voce per la trova mamma, la peccerella. Io cambio gruppo. Non si può, non si può. State a posto tu, ya. La cosa più brutta, lo sai qual è? Che è successo? È Non che ti loro vedo. applaudono. Non ti vedo. Che guerra, mi fa rabbia. Mi... Non puoi dire mi fa rabbia. Ah, porre. Mi è Una scappata la rabbia R. senza la Mi è scappata R. la R. Mi fa rabbia. Mi Faccia compagnia. Io sono te tu, chiama bascio chiamore, a cuppetto o sfumona, quella che costa di più, ma ricorda sta giornata, la villa ci hanno fatta foto. Oh pallone, oh papà, non si fida camminare, guarda e se guardo male, sto pensando a camminare. Ah, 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 innamorato, so rassegnato e non reagisco più. Io, mamma te tu, io sono te tu. Amore mio, stai sempre qui parietta, che sta famiglia va pare una tribù. Arrivano a Milano, arrivano all'Oriente e tutta questa gente sta sempre attorno a me. Perché sia che ste facce fa lui, sono toccato. lasciato andare. Ma per caso vi serve un Dov'è che sei andato? Vi serve un Mi sono cantante? lasciato andare. Anda, Scusa, scusa. Umilmente scusa. andare. Io sto cercando di. Nel frattempo sto cercando altre sistemazioni. Vi serve un cantante? Venga a casa, ogni tanto vi canta la canzone, vi date da mangiare. Vitto, alloggia, tu, mica tu. Stiratura. Non se ne chiuda più. Io zia de tu, poverina e sofferente, ogni tanto non sperimenta. Io zia de tu, uova fresca mozzarella, camminando sulla carrozzella. Sto pavando a quella, io la rimetà, ho la soprannumese, sto cercando la carità. Ah, ma m'è inguaiata, ma sposa nata, e non mi vedo più. Mamma da sorella e tu, mamma da frate e tu, nonna da zia e tu. Padre, frate, sorella, zia, nonna, frate, sorella, nonna, tu io cara. E aiatta. E la gatta, sì. La gatta. La gatta. Vabbè, no, no, che Io c'ho un uccello, è uguale. è stato cacciato pure lui. Ah, ce l'hai l'uccello tu. C'ho un Eh uccello. sì, perché lui è Pisellino c'ha l'uccello, facciamo l'applauso all'uccello di Pisellino. Cantando un attimo, io vorrei fare una, una mini intervista a Pisellino. Pisellino. Sei stato soprannominato Pisellino di giorno e di notte. Pisellone. Ma uccellino. Prego, si accomodi. No, io me- È schifoso, è schifoso questa cosa, è schifosa. Prego. È schifosa proprio. Lavori con Del Piero tu. Nome che so. Nicolino, per cortesia, sai tu quello che devi fare. Yadwe! Ah.